Ja, hvat sigur tú? Tungt at ganga uppá? Ja. Tað er eitt sindur, ja.